Croeso nôl i'r prif gylch ag i'r rhan ddeheuol. Heledd Cynwal fan hyn gyda chi ac yn gwmni fi hefyd mae Rob Jones. A Rob, yn ni'n edrych nawr ar Pencampwriaeth yr hosglwm arbennig, yr Ebolion ebolesin i'r adfeirch blwydd o'd. A mae wedi bod yn gyfnod prysur iawn. Mae wedi bod yn brysur. Mae'r beirniad yn yr outfit smart iawn yma yn ganol y llun. Nicola Jones, brydfa fronath Ffrongoi, ynddo fe, wedi wneud gwaith taclus. Dyw i ddim yn hongan bwyty, mae rhaid gweud, ond ni wedi gweld dwy ddosbarth. Ebol a ebolysu. Mae gwaith i naw i wifarnu y gorau o'r anifeiliaid blwydd, ynddo fe. Ie, atgofio Pontydawedd y Pretender oedd yr ebol gorau, a Donis Red Robin oedd yr eboles. Ond i ba gyfeiriad eif yr hosglwm. Rob, wyt ti'n mynd i fentro? Wedyn ni, y ceffyl coch ar y dde o'r llun. Dyna'r ebol. Dyna'i dewis hyn y dosbarth yr ebol blwydd Pontydawedd y Pretender, ond mae'n disgwyl yn dda ar y diwrnod, mae rhaid gweud. Mae hwn yn barod am y cylch ar gystadleuaeth hyn. Ond a wedyn y pen arall o'r llun, dyna hi fan hyn, Donis Red Robin i Jackie Kirk, eboles orau y flwyddyn hyn. Yr adranca, wrth gwrs. Ti'n gweud bod i'n barod ar gyfer y prif gylch. Beth yw'r nodweddion sydd wedi mynd y dyliga di te? Gran, digon o waith i droi y mas yn daclus, ac cot yn iawn. A bwysig bod wedi tyfu'n iawn fyd, achos ti'n gallu cael ebol, mae'n fel dy blant i, ti'n deall fel mae plant yn tyfu. Wath yn yr adrannau yn y dosbarthu 2 flwydd a 3 blwydd, fel ceffyl blwydd, dyle fe ddim tyfu gormod, ond gall ddigwydd. Ond wyt ti'n credu bod e'r pictiwr yn berffaith fan hyn? Mae wedi dod i'r cylch yn disgwyl yn iawn yn y gadi, a mae'n batrwn o adran C i feddwl o beth oedd y beirniad a Mrs Jones yn edrych am. Wy'n credu bod Mrs Jones... O'r eboles, yn dywi? Odi, mae yn. Mae'n edrych ar yr ebol nawr. Ni beth digwyddiaeth fan hyn. Y criw wedi ymgynnull unwaith eto fan hyn, y criw sydd yn ag... Wel, nawr te, yr eboles i mynd ar wobr am yr ceffyl blwydd gorau yn yr adran C y flwyddyn hyn, a hynny yw i Jackie Kirk, Donis Red Robin. Wrth y march fronath Robin ag allan o gaseg Donis Lucy Lockett. Richard Pittman sydd yn arwen. Wy'n credu taw Jackie, Mrs Jackie Kirk, brydfa Donis sy'n stil yn perchenau, a rwy'n arall i redeg i. Gall iawn yna. Rhowch y gwaith caled i rywun arall ar y dydd. Ond mae yna waith caled wrth gwrs y tu cefen ac yn arwen lan. A dyna beth sy'n neud hyn mor arbennig yw mae e'n deyrnged i'r holl waith caled a'r paratoi a'r trefnu sydd yn mynd mewn ac yn arwen lan at y dornod. Mae e fel obsesiwn dangos ceffyl yn dwi yn bendant, os wyt ti'n meddwl bod hi'n da gyda ti. Ond mod i gymaru ceffyl coch, fel o'n i mae hon, benywedd ti'n gallu gweld rhywbeth mwy at y menu yn o ddeifwy'n credu bod ni. Tyma fel eboles, dyle ddi fod dim gormod, dim rhy gormod o'r gwriwn o ddi. Mae gofyn bod ti'n edrych yn meddwl, defnydd hwnna mewn i menu neis, i caseg neu eboles da. Ar ôl yr aros, braf yw cael y cyfle i ddangos eich doniau o flaen y gynulleidfa, a mae'n swyddogol bellach mae Donis Red Robin yn ennill yr hosglwm arbennig, yr ebolion ebolesu neu'r adfeirch, ond yr eboles blwydd a thahi. Ebolion dyflwydd. So the next class in the section fees will be the 2-year-old colt class. Richard Pittman, another successful year for you from the outskirts of Cardiff. Now, you and your wife have had a very successful year this year already. Yeah, it's quite unbelievable, really. It's the show that we all aim to come from. You know, it's the biggest accolade we can win, coming and picking a rosette up here, never alone a win. And we both had 2 horses and 2 wins so far, so... How much work goes into this, Richard? Now, this isn't something that you just grab your horse in from the field, is it? And you and the entire family back home near Cardiff are constantly working, getting perfection, really. How much work goes into it and how many arguments are caused over it? Yeah, divorced 3 times, I think, now. And no, yeah, we're very fortunate that, the whole family's involved. So,
yeah, it makes your life a bit easier. But, you know, you start prepping. You know, some of the things we start prepping before Christmas, some's after Christmas. Each horse is a bit different, you know, but yeah, it's a hell of a commitment, but one we enjoy and yeah. And one you're clearly very good at. Well, yeah, luck more than judgment, I think. I wouldn't say that. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti, a phob lwc. Thank you very much. Thank you. Well done, Pat.